Todos a bordo del tren de la granja. El pequeño granjero Dino agarró su bota. Próxima parada, las vacas mu, mu. Dijo, sigan las vías, avancemos. Chu, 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 el motor suena, las ruedas dan vueltas y vueltas en filas. Rebota, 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 de arriba abajo. Los dinos ríen por todo el pueblo. La primera parada fue el corral de los cerditos. ¡Oin, oin, oin! Gritaron todos los hombres. ¡Ay! ¡Ups! Un cerdito saltó a la vía. ¡Boing! Hizo Dino y cayó de espaldas. ¡Ay! Luego vinieron las gallinas. ¡Cloc, cloc, cloc! Picoteando las verduras. ¡Qué suerte! Dino estornudó. ¡Achis, achis! Las gallinas volaron. ¡Ué! ¡Chu, chu, chu! De puntitas. Cuidado ahora, salta sobre los charcos. ¡Enséñanos cómo! Gira, gira, gira. ¡Ah, ah! Agita tu sombrero. Todos a bordo de la vía del tren de la granja. Finalmente las vacas dieron un gran Dino se rió. ¡Qué vista! Todos los amigos de la granja se despidieron bajo el brillante cielo azul. Tut, tut, tut. Chu, chu, chu. Aventura en el tren de la granja. Pisa fuerte, aplaude, menea, gira alrededor. Diversión en el tren de la granja. ¡Sanos y salvos! En una jungla brillante y verde vivía el dinosaurio más pequeñito que hayas visto. Su nombre era Dino, pequeño pero valiente. Le encantaba bailar y le encantaba la fiesta. Un día soleado escuchó un ritmo. Boom, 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 hacían sus pies de Dino. Dino se rió. ¡Ven a bailar conmigo! Tengamos la fiesta Dino más grande. Pisada, pisada, pisada en el suelo. El pequeño Dino da vueltas y vueltas. Salta, salta, toca el cielo. Mueve los bracitos como si pudieras volar. Pronto sus amigos vinieron uno por uno. Dinosaurios bailando bajo el sol. Un dinosaurio alto balanceaba su cola. Un bebé dino se deslizaba como un caracol. Muevan las colas y aplaudan, aplaudan, aplaudan. Hagan el divertido aleteo Dino. Giren alrededor y griten bien fuerte. Ruá, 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 la multitud de dinos. De repente el suelo se sacudió. Fue un trueno, un terremoto. No, no, no. Era solo Rex haciendo sus tontos pasos de Dino. Pisada tan grande, salto tan alto. Los bailarines Dino tocan el cielo, rugiendo juntos, fuertes y orgullosos. Dinosaurios felices en una multitud. Cuando el sol se puso ese día, Dino sonrió y dijo: ¡Hurra! Bailar con amigos es lo mejor. Ya ves, pequeño, baile Dino por siempre conmigo. Pisada, salto, giro y juego. Los pequeños dinos bailan todo el día. ¿Listos o no? Allá voy. El
pequeño dino gritó: ¡vamos a divertirnos! Todos sus amigos empezaron a chillar: es hora de jugar al escondite dino. Rezó el dinosaurio alto, corrió tras un árbol. El bebé dino se escondió junto a una abeja jara. Uno se escondió bajo un montón de hojas, tratando de no reírse ni sonreír. El pequeño dino se cubrió los ojos. 1, 2, 3, sin espiar, chicos. 4, 5, 6, ¿dónde podrían estar? 7, 8, 9, detrás de aquel árbol. De puntitas, pies silenciosos. A los dinos escurridizos nadie les gana. Mira, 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 busca alrededor. ¿Escuchas ese sonido divertido? ¡Ay, oh no! Una pequeña cola empezó a asomar. Te atrapé y no río con alegría. No puedes esconderme esa cola. De repente un arbusto hizo shake, shake, shake. Es un monstruo, una serpiente. Atrás salió Rex con una sonrisa tonta. Sorpresa, casi ganó otra vez. Corre, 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 atrápame rápido. Los juegos dinos son súper geniales. Salta, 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 gira alrededor. Dinosaurios felices por todos lados. Cuando el juego finalmente terminó, todos estuvieron de acuerdo en que fue muy divertido. El pequeño dino rió al decir: mañana jugaremos otra vez. ¡Hurra! ¡Roa! Gritó el pequeño dino un día. ¡Vamos a explorar muy lejos! Con una mochila y una sonrisa tonta, su aventura de lava comenzaría. Peperi caminó pasando rocas y árboles gigantes, silbando suavemente en la brisa. Pero de repente la montaña dijo: ¡rumble, rumble, boom, boom, boom! El humo salió volando, ¡cabuón, cabuón! ¡Vaya!, dijo Dino saltando alto. Lava roja caliente. ¡Ay, ay, ay! Salta, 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 no toques el suelo. Ríos de lava corren alrededor, de puntita rápido sobre los dedos de Dino. Mira por dónde fluye esa lava caliente. Dino intentó un super salto, pero se resbaló y aterrizó sobre su bulto. Boing rebotó en una roca divertida, girando como un reloj tonto. Luego aparecieron sus amigos dinos. Ninguno de ellos tenía miedo siquiera. Convirtamos este juego de lava en diversión, una carrera de saltos para todos. Salta, salta, salta a través de las piedras. Mueve los brazos, Dino. Sacude los huesos. Gira, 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 no seas lento. Baile de lava, vamos, vamos, vamos. ¡Oh no! Pronto la lava se enfrió por completo, volviéndose negra como la noche brillante. Los dinos victoriaron y rieron todo el día. El mejor juego de aventuras para jugar. ¡Jugan juntos! 1, 2, 3. Héroes dinos salvajes y libres. Salta, ríe, baila y di. Las aventuras de lava salvan el día. Oh no, qué día. El viejo McDonald está enfermo hoy. Las vacas hicieron mu en el establo. Los cerdos hicieron oink oink por el pasillo. Las gallinas cacarearon y la oveja dijo: ¡ve!
Todos los animales gritaron: ¡Oh, no! ¡Ah! ¡Ey, ey, ey, oh! ¡Ey, ey, ey, oh! El pequeño Dino agarró un sombrero de doctor. ¡No se preocupen todos! ¡Yo me encargo de eso! Saltó sobre la cama y revisó a la vaca. Luego se resbaló en un charco de jabón. ¡Guau! Los cerdos bailaron en un charco de lodo. Plumas de gallina volaron en un lío embarrado. Rex estornudó fuerte. ¡Achis, achis! Incluso el viejo McDonald dijo ¡bú-hú! ¡Shoy! ¡Ey, ey, ey, oh! ¡Ey, ey, ey, oh! Salta, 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 pisa fuerte, gira alrededor y aplaude con tus manos. Ayuda al equipo enfermo de la granja hoy. ¡Ja, ja! Finalmente la sopa hizo el truco. El viejo McDonald se rió súper rápido. Gracias a los dinos, cerdos y vacas, estamos sanos ahora. ¡Hip, hip, hurra! ¡Ey, ey, ey, oh! ¡Ey, ey, ey, oh! Baila y menea, ríe el rue. El viejo McDonald está mejor hoy. Am, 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 am. Shh, ¿está oscuro? Las luces están bajas. El bebé camina de puntitas, que es ese brillo debajo de la cama. ¡Hey! ¡Un monstruo se asoma! Ojos grandes, gran sonrisa, ruidos divertidos. ¡Bu, bu, bu! Grita el monstruo. El bebé se ríe y se frota los ojos. No tengas miedo, mejor vamos a jugar. El monstruo salta arriba de la cama. Pisa fuerte, salta alrededor. Agita tus manos, muévete hacia abajo. Mira bajo la cama, asómate adentro. El monstruo se esconde. ¡Oh, qué aventura! Risa, risa, el monstruo se resbala. El bebé lo persigue, corre y brinca. ¡Dance, cosquillas!